swet zot labienveni e bann dimoun ki pe swiv nou lor rezo sosio dabor. Mo fer enn ti rezime, kouma zot kone, lindi dernie, le 21 oktob, nou prezant les 60 candidats de l'Alliance du Changement. Si ou konpar nou lekip avek lekip Gopiah lot kote, ou pou trouve la grann diferans ki ena ant le de ekip. Kot nou, ena preske enn tier nouvo kandida. Nou ena le 23 depite sortan pe reprezant zot, pa pe sove, kouma bann la. Alor kot lekip Gopiah, nou trouve pa san kler, kouma nou dir an kreol. Mete, tire, remete, retire, koumsa ki inn ale. Nou sel pinsman o ker, kouma mo dir lafwa dernie, kan nou ti prezante, se ki kote madam, li 17%. E nou dir, avek bann reform ki nou pe propoze, kouma nou ti fer pou minisipal e kestion vilazwaz, otomatikman, li pou mwin, li pou plis. E osi, pou ena bann pos inportan ki bann madam okipe. Si ou konpar lekip kont lekip, pena konparezon. Se kler ki laba ena enn lekip ki pa pou kapav amenn lepei o bon por. Kot nou, nou marye lexperyans avek lazenes, enn lekip ki ena konpetans, ki pou efisian e ki pou hit the ground running, kouma Angle dir. Pa perdi letan. E se sa, lekip la ki pou kapav amenn bann vre sanzman dan lavi tou bann Morisien. E lekip lot kote, se enn lekip de, kone, ramasi, petet le mo, inkapab, zot pou inkapab de releve le defi ki devan nou. Lot kiksoz mo ti anvi dir, Nomination Day inn pas tre, tre bien. Bann let a la pos. Mo bizin felisit la nouvel prezidant URC, li ti prezan laba. Mo remersie li osi, mo deza remersie li, mo redir sa, li aksepte, li trouve, kan nou dir bizin met omwin de azan, kouma ti ete avan. Li zot sanz le reg la dernie minit, li trouv nou ena rezon, li aksepte. Ena bann lezot zafer ki nou demande, li dir ki li pou look, li pran dayer bann additional measures e ki li pou revert back a nou pou bann lezot zafer ki nou demande. Donk nou atann sa, mo panse li pou biento. Dan Limosin, kouma ou kone, total o komansman, 151 kandida kont mwa. Zame inn arive dan okenn pei sa. Anfin, dan Moris pa'nn arive. Ena enn problem ki mem pou print biltin. Parski difisil. E la, nou deside, seki mo'nn aprann, seki pou bizin print recto verso. Enn tipe agasan, me selman pena lezot swa. Nou pa kapav, panse le Deputy Electoral Commissioner e le Electoral Commissioner ki mo panse pe travay enn tipe, difisil pou zot, pou trouv lezot posibilite. Me selman nou trouve ki'nn arive la. Kot tou sa indepandan la sorti pou vinn dan nimero 5? Avek nou, Navin Ramgoolam, tou la, hein? Tou sa la montre ou, nou tou kone MSM pa deryer. La, li pou gagn boukou larzan andan, li pou sey diviz vot, tir enn tigit vot isi, tir enn tigit vot laba, pou diminie nou lafors. La, sa boug apel Ramgoolam, kouma Navin Ramgoolam, li dir tou la, li, inn promet li larzan. E, kom touzour, MSM money politics, li krwar li pou aste tou zafer dan Moris, pei la pou li sa. Li ena plin kas. Tou kalite trik ki ou panse zot pou seye. Pou mwa, li kler ki se mwa lom a bat. Dayer, mo kone, mo kapav dir li la, mo dir lor MBC taler, me mo dir li anmemtan, Jitan, MBC. Krwar mo pa kone, li al Central CID pou rod bann fim, pou zot manipil bann fim lor mwa. Nou kone sa. Zot pou atak bann lezot kandida, zot pe rod bann zafer pou atake. E, mo atann zot de pie ferm. Me selman touzour mo redir, mo pa pe badine, mo dir sa o serye, pou ena konsekans. Pa krwar pa pou ena. Sakenn pran so responsabilite, pa dir pa'nn war. Lot zafer ki nou trouv, mo trouv sa inpansab. Kouma nou tourn koze, ki dan enn pei arkansiel kouma Moris, MSM swazir pou, avek mepri, tret lakominote sino-morisien. Avek enn mepri total. Ou va dir, ah, enn ti kominote sa, pa bizin mete kandida. Zame ki zame, pa ti bizin arive sa. Pou MSM, linite nasional pa konte li. Pou li, se whatever means pou gagn eleksion. Nou nasion arkansiel, pou li, pa bizin nanye. Pa reprezant, pa bizin nanye. Aster, si pe koz invit bann Sino-Morisien pou enn dine, pou explike kifer pa'nn kapav met okenn kandida sinwa, me pou plas zot, swadizan la, dan diferan pozision. Bon, pa enn sel kestion, mo espere zot explike kifer, mo dir lot zour la, kifer sa de Sino-Morisien ki dan Labank Santral de Moris. Mo pa le mansionn non, zot ena plis ki 30 an dan Labank Santral de Moris. De Sino-Morisien. Enn, inn rantre an 1990, li ena 34 an lexperyans, inn res dan mem pos pandan 18 an, mem pos. Lezot gagne. Bann vinn apre li gagn promosion, li pa pou gagn li. E ena enn lot, inn rantre an 1993, li fer 32 an, 25 an, li res an plas. Okenn promosion, okenn nanye. Explik sa dan dine la. Sa enn lexanp, me ena ankor lexanp. Mo osi anvi dir ki, kouma zot tou inn trouve, nou bann meeting finn gagn bann sikse extraordiner. E remarke, hein, eleksion telman vit, nou pa pe organiz sipa gran, gran bis, et cetera, bann meeting rezional. Nou fer nou meeting lansman a Curepipe, ki enn sikse indeniab. Ena dimoun dir mwa ziska 17 000 dimoun, mo ti pe get seki divan, me klerman, se enn gran sikse. E sa inn ebranl zot net. Ankor enn fwa, pa'nn donn ni briani, ni bis, ni labwason, hein. Dimoun vinn par zot. Li montre ki lepep finn deside ki bizin fer ar zot. E dan nou lafoul, ou ti trouve reprezante nou nasion arkansiel, tout le kominote. Sirtou boukou de zenn, boukou de madam prezan. E tou nou bann meeting finn enn gran sikse, hein. Apre nou meeting lansman Curepipe, nou fer Bambous, nimero 14, nou fer Morit Hall, ki ti konbinn 8, 9, 10. Apre nou fer Mahebourg, 11, 12, 13. Yer nou fer Mahebourg e Plaine Verte. E opsion 2, 3. Pa krwar ena dimoun kapav dir, zot trouve ki zot lizie. Bann kamarad zournalis, si laba zot trouve zot lizie. Se kler, se kler, kler, kler ki enn tsunami finn leve. E la, li bon mo anonse anmemtan ki nou meeting lansman finn enn gran sikse. La, nou meeting de klotir, mo sir, enn gran sikse. Nou pe fer li devan laminisipalite de Port-Louis. Nou ena enn santiman ki dimoun anvi partisipe. Nou pa pe donn dimoun gaz, nou pa pe donn dimoun briani, nou pa pe donn dimoun transpor. Zot anvi partisipe, parski zot plin, plin, plin ek sa gouvernman. Se sa ki pe arive. Me selman, kouma toultan mo dir, kouma kamarad Paul osi dir, nou bizin res vizilan ziska dernie minit. Parski nou kone, Pravind Jugnauth, se pa enn demokrat sa. Alor, li pou rod akros li o pouvwar par tou le mwayin ki kapav ena. E li pe servi tou bann levie ki posib. Institision li pe indepandan, nou tou kone. MBC, nou pe trouve ki pe arive. E mo donn enn warning MBC ankor enn fwa, hein. Nomination Day inn deryer nou la. Inn fini swazir bann kandida. Apre Nomination Day, li oblize par lalwa montre li inparsial. Enn free and fair election. Nou kapav, mo anvi dir li, nou pe swiv de tre, tre pre. E nou pa pou ezite enn minit, parski nou les eleksion la pas kouma dan tou demokrasi, normalman. MBC, se pa propriete Pravind Jugnauth. Mo trouv li'nn kopie. Seki mo'nn dir depi bien lontan, ki mo pou aboli sa fees a 150. Alor, se sa li'nn kopie la. Sa, mo pa trouve li, aster ki li trouve bizin aboli MBC so fees. Me mo kapav dir enn zafer. Pravind Jugnauth kapav fer seki li le, li pe tase li. Li pe tase, pa pou trouv li ankor. Me selman, mo met MSM, touzour mo tir latansion zot dirty tricks. La, ki zot fer la ankor? Zot fabrik enn fake profile avek nou bann logo. kat parti loko, zot pe met bann foste ladan. Zot pe piye toulezour la, vedir nou ki pe dir sa la. Pou dimoun kapav krwar. Par exanp, lor pansion, zot dir, hein, Ramgoolam pou aboli pa. Ki enn foste. Okontrer, nou dir lekontrer. Me, ala ki kalite MSM travay. Li montre ou ki zot pa krwar dan demokrasi. Enn eleksion free and fair. Fer to kanpagn, nou fer nou kanpagn. Gagne, perdi, nou aksepte dan demokrasi. Zot pa sa, zot. Se poukwa bizin met zot deor pli vit posib. Pa bizin rat sa lokazion la. Parski zot enn danze mortel pou sa pei la. Danze mortel pou tou Morisien ki la la. Mem ki ena ki kapav dir inpe pros MSM, nou pou konn konsekans kan zot gagne. Touzour mo poz enn kestion, poz enn kestion. Ki zot pa pou fer si zot gagne? Se poukwa lepep finn deside. Zot pe ale sa, nou pou dir bye bye, Pravind Jugnauth, bye bye biento. Dan 15 zour, li ale. Mo ti anvi, avan koz lot kiksoz, felisit le DPP, ki'nn pran linisiativ, ouver enn judicial inquiry. Ou kone, normalman, a sak fwa ena mor dom, bizin enn judicial inquiry, amwin ki se natural death. Isi, zot fer krwar pou Jacqueline Steve Juliette, ki enn natural death. Aster nou pe trouve bann tep pe dir lekontrer, ena manipilasion, pa kone ki vre ki fos. Me selman seki bon, felisit DPP ki linn deside kanmem, malgre met natural death, linn demann dosie e li pe deklans tou pou fer enn vre lanket. Li tre bien ki li pe fer sa. Enn dernie zafer mo ti anvi aborde avan mo termine, se Lexpress.mu ti pibliye lot zour la, e kan mo ti Premie Minis, mo ti komann bann ekipman pou ekout bann tapping, telefonn tapping. E mo dir ou bien, zot kapav soke, me mo prefer dir li, parski laverite res laverite. An 95, premie fwa mo vinn Premie Minis, direkter NIU, ki apel Guljar, li get mwa ek so rapor. Li donn mwa de rapor. Enn rapor, donn mwa lalis tou bann dimoun ki'nn fer retarde. Inkli soz, inkli zournalis tou ladan la. Inn gagn kas, inn fer bann lartik, sa la la. Kifer li fer sa? Poz enn kestion, kifer li fer sa? Li fer sa pou li res bien ar mwa, fini la, mo'nn fini vinn Premie Minis. Li larg tou dimoun li. Toultan mo dir, kan dimoun pe nwaye, li pou trap enn bout fey, li pou trape. Se sa ki'nn arive la. Donk, mo dir bann kamarad, fer atansion, kone sa la la, ki'nn koz kwa. E premie zafer li fer, li donn mwa sa. Deziem zafer, li donn mwa deziem lanvlop, ki mo ouver devan li, me mo'nn soke. Tou kalite konversasion telefonik lor la. Pou dimoun, lavi prive dimoun lor la. Swadizan nou bann adverser. E lor la, zot fini met trwa NIU divan laport Sir Anerood Jugnauth, ansien Premie Minis ki fek perdi eleksion. Ou kapav realize ki mo reaksion ti ete, mo dir li, to tir sa trwa NIU la toutswit. Enn ansien Premie Minis, sa, les li zwenn seki li anvi zwenn. Nou dan demokrasi, li pa gagn drwa zwenn dimoun. Li servi sa pei la kanmem. Nou kontan li, nou pa kontan li. Adverser pa adverser, li finn Premie Minis. Li gagn drwa zwenn dimoun ki li anvi. Li pa normal sa. Ki Premie Minis bizin kone, laktiel Premie Minis bizin kone kisannla li pe zwenn, kisannla li pa pe zwenn. Mo dir li tir toutswit. Sa bann NIU la, mo pa le kone kisannla Anerood Jugnauth pe zwenn, pa pe zwenn. Me seki sokan, seki deza, ti ena tap dekout. Dayer, mo dir enn zafer, mo dir li koumsa, be, Misie Guljar, be, sirman bizin ena lor mwa, plin, plin file. Be, swat, dir mwa, mo dir, mo pa pran okenn aksion kont ou. Mo gagn lord, mo fer, sipoze. Mo dir, amenn enn file lor mwa. Pran li, enn nek tire, pa bizin swazir. Mwa, li donn mwa enn file. Mwa, mo konn li swazir. Parski li swazir kot ena minimem. Me mo kapav dir ou, tou, tou ladan. Exak. Par exanp, mwa kit mo madam airport, parski li ti pe travay Langleter. Ena dimoun pa konn sa. Li ti vinn la an konze, li'nn reale pran so travay. Mwa al airport, dan VIP, parski mo ti lider lopozision. Mwa, mo madam, mo bofrer, Vijay Deerpaul ek mo ser. Nou pe asize, mo bofrer dir mwa, "Mas, mo bwar kiksoz," mo dir, "Enn kafe." Li leve, li al pran enn kafe, li pran zi doranz pou lot, et cetera. Tousala dan soz la. Ena, savedir, ena enn NIU dan VIP lounge. Pe veye ki mo pe fer. Pe montre mo bwar kafe, mo bwar. Dan ki fason sa ed zot? Me get zot mantalite. Se sa zot mantalite. Alor, mo demann Misie Rouza aret sa toutswit. E mo pa interese lavi prive mo bann adverser. E retir sa bann NIU devan laport Saint-Louis Jagal. Me selman pou pran prekosion, mo'nn apel le CP, alepok sete Raj Dayal, e mo'nn apel le direkter, le CEO de Mauritius Telecom, ki ete, alepok, Misie Meg Pillay. Parski nou tann dir ena bann lekipman dan Mauritius Telecom osi, avek KZM. E mo'nn explik zot ki sa, li totalman kont violasion de la konstitision de la vi prive de ninport kel Morisien e ki mo pa le ditou. Selman dan le ka de, si ena bann ka teroris, bann zafer ladrog, oubien ena bann menas pou Leta morisien. La ki nou bizin gagn linformasion. Me pa lavi prive dimoun. E mo'nn donn lord pou arete. Me mo bizin dir zot, apre kelke mwa, a ma grande surprise, Sir Gaëtan Duval fer enn deklarasion dan Le Mauricien pou vinn dir ki Ramgoolam se mem soz ki Anerood Jugnauth, li, misie pe ekout mo, ekout mo bann konversasion. Gaëtan Duval dir sa Le Mauricien. Mwa, mo soke kouma tou sa, parski mo'nn donn lord pa fer. Mo'nn dir tir NIU devan laport Sir Anerood Jugnauth, ki mo adverser direk. Mo ti ena bon relasion ek Sir Gaëtan Duval. Kifer mo pa ekout so telefonn, mwa? E mo trouv sa sokan. Mo reapel zot, touletrwa, Dayal, Guljar e Meg Pillay, dan mo biro. Mo dir, "Explik mwa sa." Mo trouve ki Sir Gaëtan Duval dir, "Kouma posib?" Parski mo anbarase terib ek sa. E zot donn mwa enn explikasion ki mo pa'nn tro bay, hein. Mo pa le rant dan bann detay zot explikasion, mo war sa ki zot pe fer, sesi, sela, sela. E ena enn pros de Gaëtan Duval ki pe amenn medsinn, swadizan. Parski Gaëtan Duval dir, sa dimoun la, li ti rod enn medikaman, pa enn root, pa kwa, ginseng, mo krwar, mo pa tro rapel, e ki kan li'nn rant Moris, depi Langleter, bann la pe rod sa mem. E klerman, zot ekout konversasion la. Bann la dir lot, non, me boug la ti pe amenn medsinn depi Langleter, li pe al vann enn medsinn pou gagn kado dan Langleter, ti pe vann sa dan farmasi, bann zistwar koumsa. Mwa, mo bizin dir zot, fransman, zot donn enn explikasion ki mo pa'nn krwar. Mo pa'nn vreman bay sa explikasion la. Premie zafer mo dir zot fer dan sa ka la, parski premie fwa mo ti koz ar zot oralman. La mo dir zot, si zot rapel, mo ti apel zot, mo ti donn zot instriksion, avoy mwa enn let pou konfirme mo donn zot instriksion, aret ekout dimoun. E mo bizin dir, mo'nn gagn let la di CP, hein, mo'nn gagn let la. Mo'nn reapel Misie Meg Pillay dan mo biro pou demann li enn garanti, malgre sa let la la, mo le enn garanti ki pa pena tab dekout. Seki konn mwa, konn mwa, mo enn tipe touzour suspicious. Mo nepli kone, parski seki inn arive ek Gaëtan Duval, se enn amerdman terib. Ou kone ki mo'nn fer? Pa bon mo dir sa. Si mo'nn fer enn erer la. Mo'nn fer aste enn marto. Mo'nn apel le National Security Advisor, ki ti Misie Nandy de l'Inde alepok, ek Misie Bhima, ki ti dan mo biro. Mo'nn dir zot, mo le zot pran sa marto la, al kraz sa masinn la net. Enn Premie Minis pa fer sa normalman. E mo dir, non selman kraze, parski telman mo pa trust dimoun, mwa. Mo dir, mo le foto ki pe kraze masinn la. Mo le gagn foto. E mo kapav dir, mo'nn gagn foto. E inn kraze masinn la. Donk, pandan dezane, bann Morisien krwar pe ekout zot. Parski ti pe, sa pratik la ti avan. Pa ti pe ekoute, parski pa kapav ekoute, pena masinn ki pou ekoute. Donk, koumsa ki'nn ale. Dayer, mo'nn reponn enn kestion o parlman ladan. Pourkwa kamarad, mo pa rapel kisannla ti lider, pourkwa Misie Duval mem ti lider lopozision, Sir Gaëtan Duval. Mo'nn reponn enn kestion o parlman lor la, ti poz mwa sa bann kestion la. Pou rapel brievman. Me selman, enn zafer arive apre. Mo bizin dir ou, le National Security Advisor, Misie Nandy, Indien, ni Misie Bhima, korekteman, toulede, ti sipliy mwa pa fer sa. Parski enn pei bizin ena enn fason pou kone si ena teroris, si ena menas pou Leta, ena, ti bizin. Zot dir mwa pa fer sa, nou paraliz noumem. Mwa, mo pa'nn dakor, mo pa pe trust ki pe fer deryer mo ledo. Mo dir, non, kraz sa kouma masinn. Sorry mo langaz. Ki'nn arive. Me la ki'nn arive, apre, kan Sabapati evade de la prizon. Rajmeet Amban dan L'Express, toulezour dan L'Express, zour 1, pa pe gagn Savoie Party. Zour de, pa pe gagn Savoie Party. Zour trwa, pe ale. Mo rapel, Feyafe ti komiser polis, mo dir, me kouma posib pa pe resi gagn? La, zot vinn ek enn explikasion ki valab. Mwa, me Premie Minis, pa fouti kone kot li ete. Nou pa kapav ekout li. Nou kone kan li sorti dan prizon, li sove, li pou pran kontak ek bann pros, ou mem bann ami. Me dan sime, nou kone kot li ete. Nou pa fouti fer nanye. Nou pe rode koumsa pou gagn bann ti linformasion ki nou gagn, pa pe gagne. E la, zot konvink mwa, e lor la, se pli grav, Savoie Party al bles enn dimoun avek enn arm tranchant, alor ki li evade de prizon, lor enn motosiklet. E la ki zot persuad mwa, be oblize ena lekipman, pa pou kapav enn pey pou desann lekipman koumsa. La, get enn ki ena enn evade, li pe bles dimoun, pa pe kapav fer nanye. La, mo aksepte. E mo aksepte pou bann rezon deta, pa pou ekout dimoun. Zame monn fer sa. E mo kapav dir enn zafer, mo ti premie, zame monn fer sa. Mo kapav dir enn zafer, kamarad Paul Bérenger ti vinn premie, mo ti lider lopozision. La, sa pa finn ena. Ni enn IU divan mo laport, ni mo telefonn ti ekoute. Mo kapav dir ou. Parski mo kone, mo vinn Premie Minis apre. Pa ti ena. E lerla, kan monn aksepte fer laparey vini, Razack Peeroo ti Attorney General. Monn fer li pran kontak ek bann avoka pou nou pas enn lalwa, ki se deza ti ena lalwa, me sirtou mo le konsolid lalwa, pas enn lalwa lor Interception of Communication Act, kouma ena Langleter. Pou ki enn Premie Minis pa so duty, pa so job, pou al dir, ekout tel zournalis, al ekout tel zournalis, oubien tel dimoun. Pa Premie Minis ki fer sa. Si lapolis santi ena enn menas de teroris, oubien ena bann zafer ladrog, bann trafikan ladrog, oubien ena enn menas sir Leta morisien, li bizin al devan, pa Premie Minis ki li bizin gete, li bizin al devan ziz an sanm, al explike kifer mo bizin met X lor lekout. E ziz an sanm ena enn maximum, tan ki mo rapel, 21 zour ki li kapav donn li. 15 ou 21 zour. Li pa pou donn li plis. Dan lalwa. Se pou dan lalwa. E lerla, si apre 21 zour, dizon, lapolis dir, be, nou pa'nn gagn ase linformasion, nou bizin kontigne, li bizin reelman devan ziz an sanm, al explike kifer mo bizin kontigne met sa dimoun la lor lekout. Se koumsa ki nou ti fer lalwa. Pena nanye pou fer Premie Minis. Pena nanye pou fer adverser politik. Pena nanye pou fer ek lavi prive dimoun. Nou pa kapav donn lord. Premie Minis pa kapav donn lord. E nou ti dir, hein, mo ti dir, ankor enn fwa, ki mo bizin satisfe ki pa pou ena invasion of privacy de bann Morisien. Alepok, mo bizin dir ou enn zafer osi. Pa ti ena otan lalinn fix, hein. Pa ti ankor satire. Ti ena enn teknolozi, tan ki mo rapel, apel analozi. Analog, pardon, analog, ki pa vreman bon. E GSM ti fek koumanse. GSM, e pa ti lor marse pou kapav intercept bann konversasion lor GSM. Pa ti la. Parski bann la ti pe dir mwa, bann kriminel parfwa kapav koumans servi sa. Donk, zame ki apel zame finn ena invazion de lavi prive bann Morisien. Dayer, monn Premie Minis pandan plis ki 14 an, ou'nn tann enn konplint, enn dimoun so konversasion sorti deor, ti pe ekoute, pa finn ena. Zame finn ena enn konplint. Donk, toultan monn respekte lavi prive de Morisien. E dayer, monn fek dir ou taler la, mwa, monn viktim. Kan viktim, ou santi lekour. Ou kone kalite kiksoz bann rakonte lor mwa, tou kalite zafer. Ekoute, vey mwa, swiv mo loto. Mo kone kamarad Paul Bérenger osi pas ladan, swiv nou loto, nou pa gagn drwa al dan miting, menas dimoun. Tousala finn ena. Me, kouma mo dir ou, monn fer sa dan sans ki zame, zame ki apel zame. E mo redir, mwa, mo pa'nn fer li, mo kone kamarad Paul Bérenger osi pa'nn fer li. Sa osi mo kone. Donk, mo pa kapav pli kler ki sa. E dayer, mo pran enn langazman. Enn langazman, kouma nou vini, mo pas sa lalwa Interception of Communication Act la, bill la, nou pas li, nou fer sir li al dan direksion ki nou pe ale, ki zame ankor enn Premie Minis, ninport ki Premie Minis, sey ekout konversasion prive, lavi prive dimoun. Dayer, kan mo get sa bann zafer la, mo trouv sa sokan ki le komiser de polis touzour an plas. Apre seki nou trouve, touzour an plas, ou dir nanye pa'nn arive. Mo panse, Pravind Jagannath inkapab de pran aksion, inkapab. Mo fer ou rapel ki mwa, mo ti pran aksion kouma sel Premie Minis ki pran aksion kont enn komiser de polis. Swiv le prosedir, hein, pou pran aksion. Donk sa, seki mo ti ena pou dir. Aster mo nek anonse, mo krwar zot kone deza la, se swar nou ena de miting, enn Sainte-Croix, enn mini meeting kongre, mo panse, se Rivière du Rempart. Apre sa, mwa, mo ena enn kongre Triolet, apre sa de meeting la. E mo fer zot kone osi ki nou meeting de clôture, li pou dimans, le 3 novam, devan minisipalite de Port-Louis. E la, mo kone, dimoun nou le partisipe, mo invit tou bann Morisien pou zot prezan pou lasou final, e nou dir koumsa enn fwa pou tou, bye bye, Pravind Jugnauth. E mo ti anvi azoute osi ki nou pou prezant nou program, e nou prezant nou program mardi a 11 er isi mem. Vwala seki mo ti ena pou dir. Amis de la presse, bann internot ki pe ekout nou, les membres de la diaspora, bienvenue ce matin à nos conférences de presse. Dabor, mo ti a kontan vinn rapidman lor Nomination Day e mo ti a kontan remersie tou bann dimoun, nou bann azan, nou bann partizan ki finn ankadre nou atraver Lil Moris. E mo bizin dir ki tou inn pas san problem, le dépôt de candidature. E osi, mo ti a kontan remersie le bon travay de ESC e osi enn gran mersi a tou bann dimoun, bann partizan ki finn akeyir nou, ki finn akonpagn nou, plizoumwin, pardon, an fanfar, e zot finn gard e prezerv le folklore du Nomination Day, e nou teni a remersie zot pou sa. Ant mardi a se zour, nou finn gagn omwin enn dizenn de meeting rezional. E bann kamarad, mo kapav dir ki zot meeting rezional ti enn fran sikse. E parfwa, bien souvan, e partou, parski li pran enn dimansion preske nasional. Partou kot nou'nn ale, parfwa ti ena lapli, me bann dimoun inn teni a kit zot travay, mem fatige, zot vinn ekout bann mesaz bann leaders e bann manm de Lalians di Sanzman. Zot pou remarke ke diran sa bann dernie zour la, lexersis de port-a-port de tou nou bann kandida fini intansifie. Pena okenn dout ki nou kanpagn pe al as planned. E premie zafer selman ki mo ti a kontan fer resortir, se ki seki pe pase dan lepei. Tou bann dimoun pe koze aktielman. E zot pe dir nou, inkrwayab seki zot pe tande sa bann dernie tan la, seki pe arive dan nou ti pei Moris. Sa saga tapping finn pran enn lanpler inkontournab. Zordi nou kapav dir, nou pe fer fas a enn misie Moustas Gate. Li, bon, wi, li inakseptab. Wi, finn record konversasion, bann konversasion prive. Wi, finn record bann konversasion prive de bann politisien, di piblik an zeneral, bann fonksioner, bann zournalis. Me seki inportan pou fer resortir a lapopilasion, se le konteni ki damning. Sa ki nou bizin analize ladan. Kan ou tann le patron de lapolis ki pe vinn evok lamor du détenu Jacquelin Steve Juliette, pa kapav dir ki pe fabrike. Pe fabrik lakoz di dese. Eski ou krwar kapav invant enn zafer parey? San konte bann lezot konversasion personel ki finn deor. Me nou bizin dir ki, de not kote, Nou kondann sa. An tou le ka, e bann kamarad ki deryer nou la, ena Shakil, ena Reza, ena Patrick, ena Isan, zot finn aksepte ki sa se zot lavwa. E zot pa pe deny zot, an tou le ka. An tou le ka, de se kote la de lopozision, tandi ke lot kote, zot pe vinn dir kapav AI. Tou pe al lor la, AI la, sort dan sa dife la. Bann kamarad, pres 15 zour avan ki nou pran le pouvwar, nou bizin kapav res focus sir sa eleksion di 10 novanm la. Le mot d'ordre bizin vot blok les trois candidats de l'Alliance du Changement, tout en respectant la discipline des bann partizan lezot parti, e tre inportan osi, pa les nou provoke par bann kanpagn, kouma mo abitie dir, kominal di MSM. E nou, an tou le ka, nou bizin fer nou devwar sivik pou ki nou kapav liber nou pei o pli vit. Baze sir lor mobilizasion, li kler ki nou pe al ver enn gran viktwar. Seswar, nou pou dan Sainte-Croix, Corner, e dan Sainte-Croix, Corner, nou pou osi dan Rivière du Rempart, e sirtou, fode pa nou bliye ki le 3 novanm, nou gran meeting a Port-Louis, devan laminisipalite, se sa gran rasanbleman ke nou, mwa, mo konsian, mo sir ki nou tou ansam, se pou enn bann pli gran meeting ki nou pou gagne. E sa rasanbleman la, an prelid de laviktwar, mo pena okenn dout ki tou Morisien pou vini e pou rasanble zot deryer Lalians di Sanzman. E mo ti a kontan remersie zot pou zot latansion. E toutswit, mo pas mo kamarad Ashok Soubron pou so intervansion. Mersi boukou. Mersi tou bann manm lapres ki prezan dan sa konferans de pres la. Mersi tou bann manm Lalians di Sanzman ki dan sa konferans de pres la. E mersi tou dimoun ki pe ekout nou lor Facebook oubien lezot rezo sosio. E aler ki nou pe koze, li kler aster ki enn gran mazorite bann Morisien inn fini fer zot swa. Enn gran mazorite bann Morisien inn fini fer zot prop lanaliz, inn fini exers zot kapasite de disernman e pe swazir pou vot pou Lalians di Sanzman dan prosenn eleksion zeneral. Me malgre ki lamazorite de Morisien pe pran sa desizion la, li kler dan tou bann rasanbleman ki nou pe fer, dan tou bann reynion ki nou pe fer, dan tou bann port-a-port ki nou pe fer, li posib ki ena enn serten nonb bann Morisien ki ankor ena inpe dout. Mo pe adres sa bann Morisien ki kapav ena ankor inpe dout, ki li neseser aster pou pran enn desizion final. Li neseser pou pran enn desizion, e si ou ti bizin enn gid pou pran bann desizion, ou nek ena pou ekout ek ziz seki'nn deroule lor bann tep, bann recording ki pe difize par Misie Moustas pou konpran gravite dan lekel sosiete morisienn inn retrouv li e gravite dan lekel sosiete morisienn retrouv li aktielman, an term de proteksion de lavi prive de bann Morisien, an term de proteksion de tou enn pep. Si nou get Misie Moustas ek bann tep ki'nn sirkile, li koumadir enn snapshot de seki leta MSM inn devini. Setadir, leta MSM pe demontre, pe expoz seki nou pe apel so mafiozizasion. Li pe mafioziz tou bann institision Leta. Bann institision santral, inn rant dan sa network, nou kapav apel li, de mafiozizasion. E lakomision danket ki yer finn deside, e bizarman bann mo ki'nn servi, pe fer bann arrangement pou enn komision danket, li zis enn face saving device pou sey kalme lesoz, parski kan tou Morisien ki ankor ena inpe dout pou analize, zot pou konpran ki, premierman, sa bann tep la bel e bien demontre lexistans tab dekout zeneralize dan Moris, lor enn pep an antie. E le koupab de lexistans sa tab dekout la, nou pa pe koz tab dekout otorize par le zidisier, le koupab, prinsipal koupab, se Pravind Jugnauth e sef di gouvernman. Si se pa bann institision Leta ki finn plas bann Morisien lor tab dekout, si finn ena bann lezot fason ki finn ekout bann Morisien, la osi Pravind Jugnauth koupab, parski li'nn fayir dan proteksion de bann Morisien. Alor, pe inport ki manier nou ziz lakestion de tab dekout, dan le de ka, Pravind Jugnauth inn fayir, e dan sa ka la, li non selman inn fayir, me li'nn trayir lepep morisien. Alor, si nou ti ena okenn dout, mo pe apel a tou bann zenn ki kapav pa ti pou al vote. Mo pe apel a tou bann dimoun ki ena ezitasion. L'heure n'est pas à l'hésitation, l'heure est pran nou bann responsabilite e pou vote le 10 novam pou Lalians di Sanzman, kan nou pran an konsiderasion seki pe arive. E trwaziem kiksoz inportan lor tab dekout, se le konteni de seki nou pe tande. Le konteni de seki nou pe tande tre, tre grav. Li enn nivo de pourisman. Li demontre enn nivo de pourisman, non selman de sertenn institision, li montre le nivo de pourisman moral de bann dimoun ki diriz Leta morisien. Le dernie tep an dat, se bann konversasion ant bann dimoun tre pros di Prime Minister's Office, kot ou tann bann konversasion ki pe viz pou ralanti internet a enn sertenn moman dan Moris, dan enn period krisial, pou ralanti internet ver 10 er, 10 er edmi diswar. E nou tann sa konversasion avek le fame Misie Kernarian, ki so nom site dan sa konversasion ki'nn difize, le dernie an dat. Alor, pa kapav ena dout aster la. Dout nepli permet e tou dimoun osi ki petet ti panse ki petet sa eleksion la nou kapav afford pou al vot enn tiers parti ki pa dan blok gouvernmantal oubien dan lopozision, Lalians di Sanzman, li pou enn erer grav pou nou pei si dan sa moman krisial kot nou bizin swazir, hein, pou dir non a enn form de, enn deriv, mo pou apel li enn deriv fasizant ki nou pe trouve la, ok, ki'nn existe. E fas a sa deriv fasizant la, tou bann lezot lafors ki andeor Lalians di Sanzman ankor kapav apel a vot kont sa gouvernman la. Alor, le dout e le swa, li bizin ferm e kler le 10 novam. Deziem kiksoz ki mo ti pou kontan dir, se koz lor sa 50 000 travayer ki lafin di mwa la pa pou gagn okenn reazisteman salaryal. Bann dimoun ki pa tom, bann travayer ki pa tom sou enn remuneration orders, bann travayer ki travay dan bann konpagni Leta ki pa tom sou enn remuneration order, pa pou gagn reazisteman salaryal. E kouma nou'nn dir lafwa dernie, sa bann travayer la, osi bien ki bann travayer ki pou peye, nou kapav dir, tanporerman, an atandan enn desizion de Lakour Siprem, nou, nou pe dir ki tou travayer Moris, ke se swa travayer ki tom sou remuneration orders, travayer ki pa tom sou remuneration orders, nou pou sanz lalwa pou okenn travayer pa gagn traka e pena okenn risk a zot reazisteman saler. E pou termine, mo asosie mwa avek bann dirizan de Lalians di Sanzman pou apel o kalm. Sa 15 zour ki ena divan nou, se kitfwa 15 zour lepli inportan dan listwar nou pei e dan listwar elektoral post-indepandans. Sa 15 zour la, se 15 zour krisial e nou bizin fer de sort ki tou kalm, tou deroul dan lape, pa tom dan okenn listeri, pa tom dan okenn provokasion. Nou zarm ki nou ena, se enn zarm ki nou'nn gagne, nou bann fami, gran fami inn donn nou, se nou trwa lakrwa. E sa trwa lakrwa la, nou bizin fokis lor sa trwa lakrwa la, ant aster la ek le 10 novam, e le 10 novam gramatin, nou exers nou trwa lakrwa. Kan nou exers nou vot, nou trwa lakrwa, dan sak sirkonskripsion pou Lalians di Sanzman, nou pe vot pou ki nepli ena sa kalite tab dekout la, nepli ena sa kalite dimoun la, ke se swa dan lapolis, ke se swa o nivo de Leta, ki pe diriz pei e ki pe amenn pei ver, e finn amenn pei ver enn deriv bien fasizant. Alor, lapel, li a bann zenn, li a bann travayer, li a bann fam, pou res vizilan e vinn an mas dimans le 3 novam dan dernie miting, e sa miting la pou enn gran miting, e dimoun pou vinn organiz par zot mem, fer zot prop pavion, amenn dolok, djal, amenn ravann, amenn djembe, parski se osi enn zour kot nou pou koumans selebre seki pou arive apre le 10 novam. Mersi bann kamarad. Alor, kom touzour, mwa osi, mo salie laprezans bann zournalis e mo salie tou bann internot ki pe swiv nou konferans de pres. Mwa osi, mo konstate ki lakanpagn elektoral de nou kote pe al dan enn fason formidab. Li kler pou mwa. Mo gagn labitid dir sa, mo le sel Morisien ki fer tou eleksion depi eleksion 1976. Deziem eleksion, mo lexperyans permet mwa dir zot enn razmare ki pe vini. Kanpagn pe ale formidab pou Lalians di Sanzman e se enn razmare ki pe vini. Dayer, mo oblize riye, se matin mem mo pe lir lagazet, nou bann adverser, Jugnauth e so bann konplis, inn interioriz deza ladefet. Ou get zot figir, ou get zot expresion, ou fini kone. Zot langaz osi inn interioriz ladefet. Gramatin, Premie Minis inn dir, "Be si zot donn mwa mo konze, mo pou ale trankilman." Yer, savedir zot inn fini kone, zot pe al tase, zot fini interioriz ladefet, me nou pa deklar fezer, e nou pa dir nou fini gagne, nou al dormi. Se pa enn fason pou amenn enn eleksion zeneral. E mwa osi, mo invit bann Morisienn, bann Morisien, bann zenn, bann veteran, bann travayer, bann intelektiel, tou dimoun, a dernie gran miting, enn semenn avan nou al vote, devan laminisipalite de Port-Louis, le 3 novam. Deziem pwin, mo konfirme kouma Lamine fek dir, ki mardi a 11 er, nou pou rann piblik nou manifest elektoral. Nou'nn prefer azordi pa nway manifest la dan enn konferans de pres zeneral, nou pou fer enn konferans de pres spesifikman pou prezant nou manifest elektoral mardi. Me mo permet mwa enn komanter lor le swadizan manifest elektoral de bann MSM e konpagni. Se enn expresion de panik. Pe promet ninport kwa sou le sign de la panik. Me nou pa le fer sa. Nou, nou le enn konferans de pres spesifikman pou nou prezant nou program. Trwaziem e avan dernie remark, wi, mwa osi mo felisit anouvo la nouvel prezidant de la komision elektoral. Letan mo pe get mo bann not la, li ase extraordiner seki'nn arive. Nou ti zwenn la komision elektoral e so prezidant le 18 oktob. Nou'nn fer bann reprezantasion, nou'nn fer bann demann. La pli gro demann inn akorde. Setadir, pa kone kisannla sa inn pas dan so latet, olie de azan elektoral dan sak plas de vot, koumsa, ti'nn deside enn ase. Koup la, inn remet li. Me seki extraordiner, letan mo pe get mo bann not, nou'nn zwenn la komision elektoral e madam la prezidant le 18 oktob. Nou'nn resevwar enn let de li le 21 oktob, trwa zour, pou li donn nou satisfaksion, li'nn trouve ki nou ena rezon lor sa pwin la, e lor enn sertin nomb lezot pwin. E li'nn pran prekosion dan sa let di 21 oktob, li'nn vinn dir nou enn nomb dot pwin, parski zot va rapel, nou, nou ti al dir kapav same day counting. Si pa kapav, me omwin fode pa bann bwat vwayaze. Si pa kapav la osi, si zot deside, nou pa dakor, me si zot deside pou al lor mem sistem, lerla ena enn pake ameliorasion ki nou'nn demande e ki le komiser elektoral limem ti demande. Kom par exanp, servi zis kamion. Pa servi bann van, bann minibis, et cetera, pou sarye, ki ena laport divan, laport ti lekote, et cetera. Non. Inn tom dakor pou ena zis bann bis. E pou ena plis de lori. Bann kamion, pardon. Bis, se kan nou pou al fete, kan nou pou al fet laviktwar. Ena zis kamion. Donk, ena enn sertin nomb de kiksoz koumsa. E pou ogmant le nomb de lorry agents, kouma lalwa dir, dan le kamion, parski ou kone ki bann van, tousala, laport kapav ouver par isi, ouver par laba, li pa bon. Tandi ki bann kamion, lorry agents, pou ena plizier dan sak kamion. Alor, li'nn fer nou kone, dan so let di 21 oktob, ki lor tou sa bann lezot pwin la, concerning the other points raised during the meeting of the 18 October and shall revert in due course. Nou pe atann ki nou ena enn repons de li, enn let de li, oubien mem enn nouvel rankont avek la komision elektoral kom follow-up de tou seki nou'nn demande. An tou ka, so far, very good. Nomination day inn vini, inn ale, parfe. Du kote de la komision elektoral, de bann azan elektoral, e du kote de la polis osi. Alor, mo vinn lor lapolis, mo vinn lor sa telephone tapping. Dimoun boulverse atraver Moris. Avek rezon. Dimoun pa ti krwar ki ena tou seki nou pe tande la. E bann grosie personaz, kan ou get langaz ki zot servi, bann malelve. Dimoun inn soke. Aster la, hein, aster la, misie la, pa vinn diag la, to pe ale la, to kone to pe ale, to figir pe dir. Li pou met enn komision lanket. Me to pa pou la, mo fami. Dan 15 zour, to ena out pa. Ki komision lanket? Enn simin sove, kouma dir koze kreol. Me pou fer tout laverite, tou seki nou tande dan sa bann tep la, tousala, pou etablir laverite e pou pran bann aksion legal ki neseser. Mwa osi, mo tenir a dir, kom Navin, li sokan, e kom Ashok osi inn dir sa, e nou tou, li sokan ki le komiser, mo ti pou dir le komiser de prizon. Zot devine ki fer sa dan mo latet. Li sokan ki le komiser de polis, li ankor an pos. Mo felisit bann top officers lapolis. Pa komiser polis, li bizin vini out li. Me bann top ofisie sou li, e lafors polisier an zeneral, inn fer so travay. Nou felisit zot, nou kont lor zot pou ki lesoz kontigne kouma linn ale pou sa premie letap la, le Nomination Day. E mwa osi, enn fwa de plis, parski sa kantite fwa mo felisit DPP la, parski li pe fer so travay, li pe fer so travay konstitisionel. Boukou fwa mo felisit. Me la, bon, nou felisit li ankor enn fwa. Kouma sa skandal telephone tapping la inn eklate, le DPP, kouma sak fwa, linn fer so devwar konstitisionel e li pe al delavan pou etablir laverite kot inn sey kamoufle laverite. Nou remersie li e nou swet li bonn sans. Mersi. Bon, si ena kik kestion, avek plezir nou pou reponn. E natirelman, sa se nou drwa sa, hein. MBC pa propriete MSM sa. La, le Nomination Day fini, se normal. Misie Ramgoolam, dan miting, nou tann pe koz sa plim dan izolwar. Eski ou ena bann rapor ki konfirme sa bann dout ki ou ena la? Si ou pena sa bann rapor la, kifer ou pe pran risk difiz enn fake news? Ena, nou mem gagn plim la. Ena mem kamarad Ashok inn montre enn plim. Donk, existe sa plim la. Donk, ki move si ou pran prop plim ou inn vote? Pena fake la. Mwa, mo deza vot, toultan mo vot ek mo plim, mwa. Anpes ou vot ek ou plim. Pena personn ki anpes mwa amenn mo plim, mo vote. Donk, kifer mo pran risk? Kan ena bann dout, mo pa pran risk. Zafer pankoz bwat res dan bann lekol la, ziska kan Komision Elektoral panse pe donn zot enn repons? Mo kamarad Paul fek reponn, li dir ki li pou take on board seki nou dir, li pou return back to us. Pe tann kou. Res parey, si kouma, Lerla kamarad Paul fek explik sa, ena bann posibilite. Nou pou gete tou bann prekosion ki bizin pran, nou bizin pran. Ramgoolam, si ou permet, dan interview ki Session finn donn nou o sein de Infowest samdi dernie, nou lider lopozision, ansien lider lopozision, Xavier Duval, nou aprann ki so bann PNQ, François Merveille ti pe gagne, donk, ti pe fini, nou pa repons, enn reaksion lor sa? Mo bizin dir, mo ti gagn sa linformasion la avan. E Xavier Duval, kom lider lopozision, pe fini larg PNQ la avan. Mo pa'nn tro krwar. Fransman, pa krwar sa. Me deziem pe tann sa. Dan so program, ena enn zafer lor Freedom of Information Act. Wi, wi, definitivman, nou pran langazman lor la. Nou pran langazman lor la. Le 1er me, li ti parmi bann mezir kot nou ti angaz nou. Be, evidaman, ki li pou dan nou manifest elektoral. Ke sa 20 pwin la, ti ladan. Telefonica, internasional, dan Parlman Britanik, bann lezot institision, Reporters Sans Frontières, inn interoz nou, li ti enn kominike lor sa, lor sa, internasional, partou sa pe komante, Me li enn skandal inkrwayab. Nou dir nou enn demokrasi e nou pe ekout konversasion tou dimoun, inkli konversasion pe ekoute, hein. Mo krwar ou kone. Wi. Me sa skandal. Mo soulign enn zafer, ena enn institision ki apel Mo Ibrahim Foundation. Mo pa enn gran admirater, me mo swiv tou kiksoz bizin swiv. E li akord bann, li felisit an Afrik, li felisit bann dimoun ki ed lademokrasi, et cetera. Toulezan li tir enn rapor. Get koinsidans, sa skandal telephone tapping la fek eklate, kouma inn eklate, zis o mem moman, Mo Ibrahim Foundation tir so rapor anuel, e so prinsipal kiksoz ladan, se sa dernie 5 an la, lademokrasi inn degringole net a Lil Moris. Drol de koinsidans. O mem moman. E li parfetman vre. Nou ti pe dir li, dir li, dir li, boukou dimoun pa ti pe, sa, zot, e aster la, laprev e fet. Dan dernie 5 an la, lademokrasi a Lil Moris inn viole a tout sort fason, inn degringole konpletman. E li bon pou realize ki, e mwa, e kamarad Paul, kan nou ti Premie Minis, nou ti premie dan Mo Ibrahim Index. Zordi, se Sesel ki premie la. Nou degringole, nou. Ramgoolam, ou finn tou letan denonse gouvernman de Ramgoolam dan sirkonskripsion. Voilà, nou trouve ena cinq personn ki port le nom de Callichurn dan Morisien, e bann adverser pe dir se enn manev. Fransman, mo pa kone si ena cinq personn. Mo kone ena enn personn ki mo kone, li finn dir ki finn pey li, kote MSM, mo pe dir ou la, hein, finn pey li, sa Ramgoolam la, mo pe dir ou mwa. Finn pey li pou li et kandida kont mwa. Mo pa okouran ki ena cinq, mo ti krwar ena enn, pa cinq. Petet ou ena rezon, mo pa'nn get bien. Antouka, sa zafer met enn pake dimoun, pa nouvo sa. Sak fwa zot fer, zot fer lavi mizer. Sak eleksion, zot met enn, de, trwa lezot non ki port le nom Ramgoolam, avan, apre. Bon, sa zistwar fer sa la, se dan ki bi? Doub bi. Kree konfizion, ena dimoun kapav vremem anbrouye, li vot seki li pa ti anvi vote, oubien li ave tro konplike, la, li al so lakaz, donk kree konfizion. Me dezieman, gagn bann fos azan. Enn trik di metie sa, gagn pake fos azan, lerla sey inflians bann votan, lerla sey zenn nou dan nou travay. Me la, mo bizin dir, parski ena dimoun enerve, dir, "Ah, be lakomision elektoral." Me lalwa pa permet li rant ladan. Si pe viol lalwa elektoral, lakomision elektoral, le komiser elektoral e so adwin ena enn devwar. Me fode lalwa la kler, la, li pa spre ek ilegal, me li pa ilegal. Donk, nou pa blam lakomision elektoral, le komiser elektoral, kot pa bizin blam. E mo ti anvi azout enn kiksoz dan lafwa dernier, dan nimero 10, zot ti met, kom touzour, de Ramgoolam, mo tann mo mie, mwa. Zot swazir bien zot, hein? Returning officer, le prezidan, li kriye Navin Ramgoolam, Dokter Navin Ramgoolam, laba madam la pe met lot Ramgoolam la, li. Komie fwa nou trouv sa dan nimero 10, lafwa dernier? Tousala ena la, tousala pou ena ankor la. Dokter Ramgoolam, dan bann meeting, e mem mintnan, nou koz lor labsans enn reprezantan de la kominote sino-morisienn dan lalis de kandida. Vi ki ou ena dan ou lekip ena Rezistans Alternativ ki boukou lor sa kestion apartenans etnik, wi, wi, eski li neseser kontigne koz sa azordi, Misie Ramgoolam, oubien touzour vinn trouve ki zot ena reprezantan? Kouma kamarad Pauline explik sa bien lot zour la, li neseser parski nou enn nasion, kouma Pauline bien explik sa lot zour, kamarad Paul. Zot ti deor nou tou. Pa sa dimoun isi, apar Dodo. Nou enn nasion arkansiel, ki mem ou kapav ignor enn kominote? Nou pe al dan direksion, nou pe dir enn nasion morisien. Me non, dan sa nasion la, ena diferan konpozant de la kominote. Ou kone, se pa la premie fwa, hein, an 83, mo panse 83, 87, pardon. Pa ti ena enn reprezantan kominote mizilmann dan Konsey de Minis. Donk, la deziem fwa ki zot pe fer sa la. Li inportan, sa. Bizin fer sir ki nou rasanble tou Morisien, pa nou ignor enn kominote. Mo kestion, se par rapor a linterpretasion etnik ki sa kapav porte dan... Me se enn fe, se enn fe ki nou ena diferan kominote dan Moris, se enn fe. Ena enn rises, ena enn rises, nou diversite, se enn rises. Me seki konn listwar Moris kone li ankor frazil. E pou mwa, le pli gran krim ki kapav komet, se krim kont linite nasional. Nou pa nouri li, nou pa servi nou diversite pou fer politik, sesi, sela, me nou bizin respekte nou diversite. Nou bizin konsolid nou linite. Wi, se vre, mo trouv ena dimoun, pa sinwa, e pa sinwa. Me sa, mo sir ki bann dimoun konserne dan lakominote sino-morisienn, dan lakominote sinwaz, mo sir ki zot pe kalkil pou challenge. Parski sa manier fer la, alor, sa dimoun konserne la ki'nn fer sa la, li pou gagn tan vot, parski tou dimoun kone li apartenir a tel kominote. Donk, li pou gagn enn serten nomb de vot, parski dimoun kone li, me, kan pou ena pou al lwe best loser, li kapav al gagn pli gro poursantaz ki dimoun de la vre kominote konserne, ki ti pou enn perversion de sistem best loser ki reste ziska prezan. Donk, mo panse ki ena dimoun ki pe servi so lespri, parski ena enn dele pou challenge, hein. Mo bliye konbien zour, mo krwar 15 zour. 15 zour, mo krwar. Ena, aki lezot la, mo krwar 15 zour, me pou al challenge, kapav al challenge. Me li tris, parski mo pa ti a kontan et dan plas sa ziz, inn deza arive sa, hein, et dan plas sa ziz, ki bizin gete, be, eski vremem li apartenir a tel kominote, tel kominote? Lezour pou vini kot tou sa pou deryer nou. Me lezour pa ankor vini, e fode anpes dimoun perverti sa sistem ki ankor avek nou pou le moman. Dernie zane, larelasion ant lapres ek pouvwar ti bien tandi. Zournalis inn perdi zot travay, ikonpri mwa. Le pouvwar ena tandans sak fwa servi sa bann reset piblisiter la pou asfixie bann media. Kan media, media prive, bann radio. Donk, nou ti pe travay dan radio pou lemwa pase. Dan bann piblisite de piblik, parapiblik. Le prosin gouvernman, ki zot pe prevwar, par exanp, mwa-mem, mo pe deplase, mo pe partou, miting, konferans de pres, whatever, nou pa gagn okenn piblisite di gouvernman, nou gran prive. Bann prive isi, zot per, atansion, gouvernman tien. Zot ki pe aspir pou pran le pouvwar, ki zot pe prevwar pou bann media lib, par exanp, mwa-mem ek bann lezot, zot pe prevwar enn sey ki pa kapav enn pouvwar, li asfixie ou, bizin, kouma dir la, swa ou roul ar li, swa pa roul ar li. E nou, o nivo Infobest, nou deside pa roul ar personn. Si zot pran pouvwar, zot prevwar pou bann ti media. Dayer, mo fer ou rapel, mo ti nom enn dimoun pou fer enn lanket, ki manier nou pou improve le media reporting sa. Sete enn gran avoka, Robertson QC, ki ti vinn Moris, inn fer enn rapor. Rapor la, ti pe al pibliye, nou larg eleksion, rapor la res dan tirwar. Nou bizin reget sa rapor la, e pibliye, parski ki nou le? Free and fair election. E nou pa kapav asfixie enn media lakoz li pa pe swiv enn lalinn. Donk, tou sa la ladan, hein. Li ti mem fer bann sanzman ase drastik, mo rapel. Par exanp, li dir bizin aret criminal defamation. Bann zournalis per sa terib. Parski li anmerdan. Donk, li mem dir aboli sa la, dan so rapor. Sa mo rapel. An tou ka, fode pa nou bliye ki nou konstitision bizin amelior li, kapav amelior li, pou amelior li. Me li enn dokiman solid, enn konstitision solid, enn liberte d'expression. Li enn bon konstitision, me kapav, kouma Navin fek dir, pas bann lalwa la, konsolid laliberte d'expression, e nou pou fer li. Nou gete ki ena dan program mardi. Ok, mersi boukou.